Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 20 tarík Septembor 2019, cúkkurbar. Aijja tamám Rohingya zedún duniyar kúlar mazé Rohingyar baf báiyain maa bóinain ókkol asé, beggúnolla hodún samaji zoruri hotá, ziín añáráttu ehónor dourot, ehónor woktót hondila hálot añárálla bóli duniyat guzorér, añára iín beggúlon zani farinné, ar añára buzí farinné, héndila kessú hotá hár ekzon Rohingya baf báiyain maa bóinaindóttu zani rakónnan zoruri de tolla. Foila cúrut Allah subhanahu wa taalar bicí cúkur adde mehérbani añára mozlum Rohingya zatir uore, hás gorí yá baade zedún Rohingyar baf báiyain maa bóinain ókkol Bangladecór muhajir rifuji kemor mazé mojburi perecani zindigi guzara gorér. Allar cúkuriya baade e mozlum baf báiyain maa bóinaindór cúkuriya, ziyánolla gelde ek mac órgái 25 Ogost Rohingyare Arkanot Bormar zalem hókumote nosol kúci jenosaid goijjíl de 25 Ogost din híbare zeddúr kodor gorí ehemiyot diyaré din híbar mazé, ziyán mazé Rohingyar mozlum ókkol beggúlon ekkattha óiyaré, dol óiyaré Allar hañsé foriyad goijjé, ar nizor wotónor yador mazé dilottú ki ki noóille ar kolofottú Allah subhanahu wa taalattú foriyad goijjé, óitfara Allah subhanahu wa taalaye kobul goijjé, ziín guzori guzori añárar baf báiyain maa bóinain ókkol, gura gura masum ókkol, añárar bura buri komzur murobbi ókkol, añárar alem ulama ókkol, añárar mastor ókkol, añárar estudent yut ókkol, añárar Rohingya hár tabkar zati ókkol miliyaré ekkán zominot zai guzori guzori hóicali gorí gorí Allar hañsé foriyad goijjé de, zetará tamám mozlum Rohingya zati ókkol beggúlone dil bóra zohóm loiyaré zomin yíanot ekkattha dol ói baade beggúlone Allah subhanahu wa taalattú foriyad goijjé, ar duniyaittú duniyar lebel loiyaré kanunor uore insáfore maiggé. Óitfare Allah tabarak wa taalaye híyanor asór loiyaré ehón dour, hálot, thaim, wokto loiyaré fura duniyar mazé ekkán corca, headline TV channelot, ar ze honó peparot, ar héndila dhoóñr dhoóñr duniyair international organization ókkol, ziín insáni hókor namor mazé ham goré, hítarar zubanot, dhoóñr dhoóñr decór raza ókkolor zubanot, ar hás gorí añára ze zominot así, Bangladecór zominor ziín uñsol tobkar hásti ókkol asé, ar govorment ókkol asé, hás gorí insaniyotor mahoil ókkol faiyé de Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina, ar endila dhoóñr dhoóñr hásti ókkol, tará zedún kucíc gorér, ar duniyair dhoóñr dhoóñr dec ókkol ar dhoóñr dhoóñr organization ókkol beggúlonottú ekkán mutaser óiye de yíano daházar, ziyán añáráttu zetúnot ziyán daházar ziyán ó, híyan mutabek fura Rohingya zatittú rasta híba bái torikar uore zendila duniyaye añáralla añárar uzu ek kodom aiccé de óile añáráttu muúmikká hítarar uzu dui kodom zonnán zoruri. Kiyólla duk faidde añára, mozlum de añára, ar hók maçi goijjé de Bormar zalem hókumote añáráre bewoton gorí felaiyé de añáráre de hétolla thaim iínor mazé héndila apna somaji mosola ókkolore muúntu rakíyaré duniyair mosolar fúañti somaji mosolare fit gorí ekzon arekzon loi perecan táileyó, ek bái arek bái loiyaré ocánti tákileyó, mogor ehónor oktot, ehónor douror mazé iín beggúlon duniyaittú nozor nuaiyé fán goríyaré zendila ekkán mutaser gelde 25 Ogostor mutaser duniyaye faiyé, ziyánor zoriya añáralla taráttu duiyór hotá hoití taralla bóli ekkán mouka óiye, hás gorí añára dec ziyánor mazé así, hítarar hámica cúkuriya goríyum, ar hítara kessú buzí gorók, kessú nobuzí gorók, mogor hákikotor mazé añáralla bóli becá becí bálai saádde asé, ziyán tará yar age lóti duniyaré dhimán diyé ar añáralla bóli tíaiyé, hé torikar uore yó tará ham gorér, tará héttu no hothé. Añára kessú hozzon decóitta ókkole añára Rohingya zatire golot tosowur goríyaré perecani diyé de yíanor mazé añára tararore golot tosowur nogorí, ziín decór murobbi ókkol asé, hókumot asé, ar añárarore bála nozorantas rakédde ítararore bórusa rakíyaré añárarore tará ziyán gorér híyan añára tararore nogorí baade Allarore towajju rakí, ziyán Allaye tarár kolofore fírai diyaré, añáralla foila cúrur mazé zendila rahámot accíl, héndila rahámot arekbar tarár dilor mazé aní di fare de íba Allah. Hétolla añára 25 Ogos baade ehón lotiyaré híyanor mamala loiyaré zedún añárar muzulum maa boináin baf báiyain ókkolottu perecani fa foijjé, perecanit asé ehóno, iín beggúlonor Asór hoddúr óiye de yíanor duniyar uzu nozor dháli saidde óile añára ekkán ekkán beggún lot faiyum, zendila ehón. Añárár mata uitará mater, ziíne añárár zuban nobuzé, añárár huá uitará hoór, zetará añáráre zulúm goijjé dé añárár ducmon asé, hítarar nosól ar hítarar zati, yá baade yó añárár hímayotor mazé taráre Allataala ham gorá far, huá far, gorá far. Yá baade añára zedún Ruáingga zati muktalif decór mazé así, beggúlune Allattú hás cúkuriya goríyum dé, ziyán añára ehón hotábattára hoibólla, ar añára nosóli Ruáingga zatire Bormár zalem hókumote hon hon torika loiyaré zulúm goijjé dé, ar ehón loti 2 bosór óigiyoi Bangladecór muhájir zindigi guzara gorédde 1 miliyonor uore Ruáingga ókkol, hítara honó insáf nofar, ar zetún foijjonto hók insáf nofa, hétun foijjonto ehón Bangladecór kemottú wafes nizor wotónot zaibolla toiyar nái dé yíanoré. 25 Ogost Ruáinggar jenosaid purogaramoré añára misal banai, ekzempol banaiyaré hár sówalor juwaf ókkol di faribólla mouka óiye. Hár ekzon Ruáingga zati zedún duniyar kulor mazé nizor wotónolla, nizor koumolla, nizor decólla ham gorédde asé, beggúlune yíanottú faida tuli. Yá baade duniyar kulot ekkán dhoóñr mutaser asór óiye dé gelde 25 Ogostot, ziín añárár mozulum, mojbur maa bóinain baf báiyain ókkolé guzori guzori hañdiyaré duniyar muntú ekkán foriyad goijjé, yíanor mutaser ehón endila foijjonto dahá zadde. Añára Ruáinggare Ruáingga dé híyan siní faijjé dé duniyaiye purogaram ibáttu, ar ehón duniyar corca mutabek, duniyar hálot mutabek. Yar age añára Ruáingga zati zedún mozulum ókkol duniyar kulot asé beggúlunore bicí komzur ar mojbur, kessú nozane, beelomi, nobuzóiyar bútottu héndila mani raikkíl, ehón buzónot aiccé, añára beggúlun buzíyo, zaníyo, hoóiyo fari, yián hás gorí duniyai óti ar añára ze decót así, hé decór maincé óti, yián añárálla bóli ekkán bicí dhoóñr faidamon ham óiye, ziyánoré añára bilkúl háñzai nofélaiyum, foóra nofélaiyum, yiánoré hámica muúmikká bóçat tákiyum. Zattú zeddúr hásti asé héddur loi, yíanor mazé purbogendha gorí dhoilla bodhoilla ezzone ar ezzonoré elzam lagai, zibá añárálla bóli duniyaiye mutaser loiyé, yíanoré añára zodi añzáibolla saidde óile 2 sekenor bútore háñzai félai faijjúm, mogor añára zodi kucíc gorí de óile kiyamot aiyé fán añára yíanoré bemisal banai kayem rakí faijjúm. Zeéñtte purogaram íba óiye, héeñtte onorá añára beggúlune garanti di uán hoói faijjúm dé, duniyar mazé ekkán hotá murobbi ókkolé ar hás gorí corca asé duniyat, ze honó hókkor fisé fisóttu ducmon táke ar híanor fisóttu perecani de. Héndila zodi añára tosowur andaz gorí saidde óile hotóttor musibot perecani ókkol giyé goi purogaram íba baade, yá baade Allaró subhánahu wa taalaye zetará añára mozulum Ruáingga zatir uldha báiffe, uldha hoiyé, hítarattú hákikotor uore ehón gobá dibolla endila thaim foijjonto tarálla noubot aizargói. Yían zodi añára aró kucíc gorí de óile ankorib gorí ariyó dahái faijjúm, hákikot honnúa, behakikot honnúa yían. Hás gorí iín beggúlun añárattú demakot súcor mazé aití, añára Ruáingga kalcaror bútore ekkán hotá beggúlune hákikotoré yad raikkúm, zendila yekin bórusa duniyar kalcaror bútore yó, añára Ruáingga zatir kalcaror bútore yó yían furafuri asé, yekin adde bórusar uore. Zendila uggúa bóin 20 bosór umór, zibáre rastattú zaibar cómot de boóut dhílla cíkar banait fare, zendila hían hóuf dilot asé bóin íbattú. Yá baade yó uggúa 2 bosóijja báiyoré loiyaré, aññí fólana zagat zaidde, añáre ekkín barái de gáiyan hoiyaré, hátot loi 2 bosóijja uggúa morotfuaré loiyaré zaga híanot zadde októt honó hóuf notáke. Ek nombórot bórusa yekin báiyor uore, dui nombórot morotfuar uore. Híba cóñço óggoi, mogor bóin íbattú yekin asé dé tolla. Yáiyo héndila arókkan yekin bórusar misal asé dé, manúic uggúa mori zai baade yó zindar namor mazé híbar nam cámil táke. Zibá wotónolla ar nizor koumolla ducmon loi mukabalar mazé cóhid ói zagói, híbar zikir duniyai baki zetodin táibo, hétodin fán híbar namoré maincé zubanot luwat tákibo. Ar manúic íba komzur óggoi, alem noóggoi, mastor noóggoi, buzóiya noóggoi, foicáwala noóggoi, mogor íba híba ubá ziyán honíkka gorí nofaré, yían híbaye goijjé dé. Aziyar mocowara eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.